biwadima kafi alhamdulillah. Inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman ala sayyidina Muhammadin nabi tahanu fihi ruhatu wa tanfariju fihi al-qurabu wa tunqadu fihi al-hawaidu wa tunqadu fihi al-hawaidu wa husnul kini wa Allahumma bihaqil fatihah wa bihasil fatihah wa barakatil fatihah wa mu'jatil fatihah ya farijal haqqa ya kashifal dhaq abdi hajatina ya Allah abdi hajati hadal fandaris salam wa ya manli ibadi yaghfir wa yarham nas'aluka al-ijabah wa ila hadratina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bisiril fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya